Mavuto amene ndikumanizana nawo pa banja langa ndi kuchepekedwa kakapezedwe ka ndalama, cholinga chokuti ndithandizike pa banja langa kuti ana anga akhale athanzi, kuti banja langa likhale losangalala chifukwa cha chakudya cha thanzi. Monga ngati peanut butter, zimativuta kuti tigule peanut ameneyi, fana zoti peanut amene anali opangidwa peanut wa m'maboto okuti sindinakakwanisa kufikira kuti ndikathe kugula. Koma chifukwa cha peanut butter amene wa mmasacheti amene wabwera wa Estill, wandithandiza ku banja langa kuti ana anga komanso banja langa likhale lathanzi komanso losangalala. Estill Trading has been processing peanut butter since 2012. We have been packing our peanut butter in bottles. There was a gap because some of the consumers could not afford the peanut butter in bottles, especially those people in rural areas. When we saw the advert in the newspaper for Malawi Innovative Challenge Fund for matching grant, through their support, we have managed to have the infrastructure in place for processing peanut butter sachets, and we managed to procure the machinery which are required to produce peanut butter in sachets, and also we have got a warehouse which can stock enough raw material for 1 year production of peanut butter sachets. In producing peanut butter in sachets, we have managed to fill the gap which was there. Ine ngati mtsogoleri wa alimi a gulu la Chiyanjano, a Estill anabwera muzi muno mwa mfumu Akandiwo kuzapangisa msonkhano onena kuti akufuna azitigula mteza muzi muno. Titatero tinabwerera pambuyo ndikukakambirananso ndi a Estill kukapangano mgwirizano, ndipo pa mgwirizano wathu tinagwirizana kuti azitipasa training, azitigula mteza komanso azitipasa mbewu. Malimidwe athu muzi muno ndi osiyana ndi kumayambiriro chifukwa cha training yomwe amatipasayi. Kumbali ya msika ndi komwe timadalira kwambiri kugulitsa ku Estill, chifukwa choti mbuyomu timati tikalima amatigula ndi mavenda, choncho mavenda samatigula mtengo wabwino kwambiri, amangotibera. Chaka chino ndapindula kwambiri, ndakolola matumba 50 a mteza omwe ndagulitsa ku kampani ya Estill, ndipo ndapeza ndalama zokwana 875,000, ndipo ndalama zimenezi ndathandizikira polipira mwana sukulu, komanso ndikumanga nyumba kuti ndikhale ndi nyumba yabwino. Ndathandizikanso pogula njinga yomwe ndafuna kuti ndikhale ndi mayendedwe abwino ndikamapanga za ulimi zanga. Through aggregating our own supply chain, for last season alone, we managed to procure almost 100 metric tons from the farmers. And this year, we are sure that we'll procure enough stocks to run 1 year production, which will be more than 250 metric tons, because now the farmers are well trained, they followed the good agricultural practice method, and now they have increased their productivity because they are now planting the right type of seed. Through this matching grant, we managed to procure a groundnut sheller. It also supports our farmers in such a way that they will save money for paying labor to shell the nuts before they supply to Estill. To speed up the production process, we needed a cooler so that when we discharge the nuts from the roaster, we have to discharge it in a cooler. Then from the cooler, it has to go to the branching machine. So we managed to buy the FFS packing machine and also the feeding machine and sealing machine required to seal the peanut in sachets. Pa peanut butter wa mmasacheti amene wa Estill ndi otchipirako kuposa ma peanut butter ena. Zimenezi zimandipangisa kuti ndizigula wiki ina iliyonse peanut butter ameneyi, komanso ndimatha kutenga sacheti imodzi nkuthiramo phala lomwe ndimadya banja langa lonse kuti likhale amoyo wathanzi. Komanso sacheti ina ndimatha kutenga kumpasa mwananga kuti akathe kudyera ku sukulu. Koma ngati ine mzimayi, zimenezo zindipangisa kusangalala pa banja langa chifukwa banja langa lonse ndife anthu athanzi. So with the support we got through MICF, we have managed to reduce the risk which we could take if we could try to produce peanut butter sachets on our own, or even aggregating the smallholder farmers on our own. We have also managed to create employment for people surrounding the factory, because our factory is in Blantyre Rural, so we have managed to create 50 employment for people around that area.